Kardeş, aşk ateşin depreşti herhalde ha? Bana bak Bamsı. Bir laf daha edersen. Ne edeceği kardeş? Tepik mi vuracağı? Kardeş, senin tepik vurduğun yerde gül biter. Buyurasın. İçin rahat edecekse buyur kardeş. Doğan. Otur hele. Otur dedim. Gel. Otur hele. Kandile kapılmış pervane gibisin kardeş. Ha kardeş, ne kanat kalmıştır ne ayak. Bamsı. Bir daha konuşursam Moğol iti olayım. Mesele Banu Çiçek mi? Sır mıdır? Sırdır. Eyvallah. Sırrın sende kalsın. Lakin içini dök hele. Bak kardeş. Yolumuz uzundur. Lakin senin bu halinle bu yol bitmez. Kusura kalmayın kardeşler. Anlat hele ne oldu? Bunca vakit Banu Çiçek de sayıklar durur. Kader koca bir felaketle iki obayı bir araya getirdi. Yani beni Banu Çiçek'in yanına getirdi. Lakin şimdi Ne oldu? De hele. yanına vardığımda gönlüm hoş sohbetiyle tatlı dilini dilerken Selcan Hatun mu gönderdi seni buraya? gırtlağım hançerinin soğunu dattı kardeşler. Tüh. Gittiğim her yol, ulaştığım her menzil bana yeni kapılar açar. Açılan her kapı beni daha büyük maceralara davet eder. Ey ruhumda dolaşan deli taylar, ey gönlümü yakan kor alevler. Söyleyin bana, bu mücadelenin sonunda ne var? Bu sancılar neden diner? İbnül Arabi, Aksakallılar, Kirmani ve Ahi Evran. Bu salih kulların neden bu fakirle yolları kesişir? Elbet bir sebebi vardır. Ya Rabbi, sen beni nefsimle baş başa bırakma. Beni salih kullarınla karşılaştır. Bana merhamet eyle.